Voilà. Oh, nyonso. Ils ont dit que sauter les allées dans Rivière Bitshaku. Ah, tout à balabala isoki. Isoki yango bomona bato batondi ebele ba kotala opération de démolition ndenge sala parce que libération en prise Bitchaku ndenge bomona bili. Voilà, tout à balabala isoki, toti na flambeau. Progression ya Bitchaku et recontinuer. Yo. Minerai d'éléments ninois. D'accord. Bien minéré. On est parti maintenant. 10 rigola lissou. On a Angela. Le lot la CPL pas. Pour les la blague. Pour les. Il y a aussi minéré. Après il y a pas libérer. Ah, tozali na commune ya Barumbu epai wapi mwana mboka leoni hotel ya gouvernement ya KINSHASA aye kodemolir bandako nyonso epui batonga mabe oyo na lokoto ya français babengi yango baconstruction anarchique na kokoma na batongi likolo ya collecteur ya régie des eaux donc nde boomona wana D'accord, et ton ami Nicolas collecteur à régie des eaux.
De ce côté, ce que vous allez remarquer, Zali, tu es à régie des eaux. Tu es à régie des eaux et traverser la carte Yandako. Mais aussi, puis perdu Angona, la bazaki na carte Yandako, so il va salir Zongo Inene et les Karambala na Rivière, Bitchaku. Voilà, c'est ça. Incroyable mais vrai, on est à Kinshasa. Le ministre provincial et environnement, Léon Moulumba, qui continue toujours dans l'opération pour libérer l'emprise publique et à l'État. Peut que Zongisa, Nyon Solenge, gouverneur de la ville, a dit que le retour à la norme. Tant que Nyon so, il y a encore Zongisa. Voilà, où ils allaient direction. Il y a Isoki. Voilà. Ah, il y a un son à beaucoup de monde. Ils ont le rôle à la branche. Il y a beaucoup de tani. Il y a des mailles. Il y a des communes qui n'ont kokoma na Rivière Bitshaku. Voilà. Tu as une cima plastica. Juste derrière plastica. Chargez.
Bobby? Oh, kuna te.
Quand même, on félicite d'abord le gouverneur de la République démocratique du Congo. On a vu quoi, les tracteurs qui fait quoi. On a vu les tracteurs qui détruisent la maison. Je ne sais pas maintenant là où personne doit dormir. Maintenant, voilà la biscade. On a vu les tracteurs qui détruisent la maison. Qui fait les vagabondages, quoi. Maintenant, on ne sait pas, nous les hommes, on va dormir où aujourd'hui, les gouverneurs. Mais avez-vous compris que non, ces gens ont construit dans un endroit qui est non constructible? Comme à quel motif? Parce qu'il y a quoi, des carnivores qui est là, c'est dans vraiment quoi. Il y a des carnivores là, là où en dessous on a vu la maison, mais on détruit la maison. Maintenant, nous les hommes, on va dormir où le gouverneur de la République? Hein? Donc, je ne sais pas, qu'est-ce que je peux dire vraiment? Si tu vois la maman et les enfants qui sont derrière avec... donc, on ne sait pas si... ça me fait mal dans ma tête. C'est bon, merci beaucoup. C'est fini. Un mieux de bien.
Voilà, même Bandeko Nyonso, jeudi, fait par contre, ça va continuité. Qui ne recommande à Isoki, Basoko, Isoki, Flambeau. Bango pe barozala dégager pe démolir. Donc jeudi, les 3. Nde awa ba ebisi bango ba bongama bien que bazaka visite là une année mais kasi ba ba bongama l'autre za mokolo samedi ba bongama pour na été le samedi le 22 août 2026 le 3 septembre et te barozongela bango pour na ko démolir bango, voilà, parce que il faut voir awa ezala dégager pour que qu'on prévenir contre l'inondation et puis l'écoulement ya mai et ça la mapenza convenablement na canal oyo na collecteur oyo ya mai ya Rivière Bitchaku, voilà. Bobby?
Oh, kuna te.